Le peuple Masango d'Afrique centrale. Partie 1, nom et parenté. Musangu, singulier, Masangu, pluriel, les autres peuples les appellent généralement Masango. Proches parents des Eshira, ils se comprennent entre eux parfaitement. Avec les autres peuples du même groupe linguistique, Varama, Bapunu, Bavungu, Balumbu, la compréhension existe, mais elle est moins aisée. Bien que nos parents, les Michogo, les Masangu sont venus par la même route. Partie 2, les origines. Si on en croit les historiens et les mythes des traditions orales, les Masango se seraient installés dans le sud du Gabon, dans le sillage d'autres peuples tels que les Eshira, les Bapunu, sans ignorer les Pygmées. Ils s'y étaient installés longtemps bien avant en tant que peuple nomade. Arrivés à Ibunji, dans les massifs de Chahu, dans la province de Logwelolo, ils se sont ensuite répartis dans la province de Langounié, notamment dans les villes de Mimongo, de Migu et de Lebamba. Les Masangu ont de nombreux villages dans toute la région du Massif central, comprise entre Mimongo et la Lolo, en direction de Kulamutu, ainsi que dans le nord et l'ouest du district de Migu. Leurs voisins sont au nord les Pové, à l'ouest les Michogo et au sud les Nzebi. Les Eshira et les Masangu avaient pour mère Nyangi, pour père Mwongo. Les Eshira sont partis. Les Masangu sont restés sur le mont Ibunji avec les Michogo, mais il y faisait trop froid. Aussi sont-ils allés vers l'ouest. Les Pygmées les avaient précédés. Les Banjabi ne sont venus qu'après. Partie 3, guerre et esclavage. Les grands-pères faisaient la guerre avec des fusils à pierre, des saguets, des poignards d'ibaga, des couteaux de jet. Les morts donnaient lieu à compensation. De même les adultères, les vols. La famille du coupable devait donner quelqu'un en échange. Une petite sœur par exemple, ou un frère. Les prisonniers de guerre n'étaient gardés que pour remplacer les morts. Ces esclaves étaient incorporés aux familles. C'est seulement s'ils montraient de mauvaises dispositions qu'on les vendait. Les Bapunu venaient au pays Masango échanger le sel contre les esclaves. Ils payaient aussi en pagne, machette, marteau et marmite. Des Masangu faisaient les courtiers en allant chercher des esclaves à Kulamutu. Partie 4, technique. Les forgerons fondaient des cailloux venus de la région de Mosenjo. Les femmes faisaient des marmites et des plats en terre cuite. On creusait des plats en bois. Les instruments de culture étaient la hache étroite pivi et la machette courte utilisée comme pelle. On cultivait comme aujourd'hui le manioc amer, Mbigongu, le manioc doux Mibigu, la banane Magonda, l'igname Bambala, l'otao Malanga, Batanga. Les vêtements étaient en raffia, Dibango, les maisons en écorce, Masungu. Avec 2 portes pour pouvoir se sauver. Les villages étaient gardés, chaque famille son corps de garde. Partie 5, la société. Matrilinéaire et patrie locale, la dot est donnée au père qui en remet la moitié à l'oncle maternel Kachi. L'héritage se partage actuellement entre les fils et les neveux maternels. La liste des clans diffère à Dibandi et à Mbigu. Liste d'Ibandi, Mitungu, Ivenji, Mukuma, Mubuilu, Mapanga. La liste de Mbigu est beaucoup plus complexe. Les clans Masungu proviennent de 3 mères, Busunga, Ibenzi et Dibanda. Clan de Busunga, Musunga Budiala, Mambo, Mburu, Mariangu, Misengula, Mbambi, Iloku, Mindumba, Ingimba. Clan d'Ibenzi, Sima Mupinga, Mbau, Mukangu, Mulengi, Maduma, Mukambi, Irungi, Bukambe, Mitsimba, Mbadinga, Busu. Clan de Dibanda, Mululu, Muonji, Mbembu, Bujanga, Mwele, Uyungu, Mutunda, Pangu, Lundu, Njiku, Dikangu, Drangula, Mukumakuma, Mukambi, Mabangu, Sala, Umbulu, Ibungu, Mabima, Buka, Manjumburu. Partie 6, rites et traditions. Le mort, enveloppé de nattes, était laissé dans la brousse puis enterré. Il pouvait paraître en rêve. Celui qui avait rêvé priait le mort en agitant le kindu, cloche, et lui offrait poissons et bananes sur des feuilles.
Il pratique le Bwiti, le Mwiri, le Niembe. L'année Ilima comprend la saison sèche Mangala, la saison des pluies Dumvula. On connaissait la lunaison Tsungi.